Serikali ngokorere uchunguzi yanyora chi prostatos inchiroro kitari gokora igasi bikaine. That is abasongo bagoteba duplication of duties. Okonyora igasi yogokora ne igasi yao gokonye koraga no muraria no murario ninarega mokora nere unsarigo nandi kwanyora nga rio ndete okora igasi yao nayo urikire okora igasi iyo kwanyora no muntu ndogoteba nga kingande station ndi kango yiguru keroka nande yende iguru nya nini ni igasi mokora naye neyemo chi duplication of duties ye konyora na bona serious and the produce board igasi yae no korosia mangane yembegu no supply chisto chiriko bekagari na nto bate yende ku KNTC Kenya National Trading Company tiko kora the same job na ndi kwa makanyana na ndi bona yende ne rororo na ero na ndi ere agriculture ekuruku na ndi ere agriculture ekuruku erora se Ministry of Agriculture nero ngana ere okora mangana yende agira tukamanya kurigire tukatebanga ekara twachiri chi country chiagendereire nchina atale ne president na chiri China na chile Malaysia, na chile Singapore, na chile country chiagendereire. Duplication of duties chi yechibe kiro rase nginja abantu bari koleta abantu bamwe babarike. Kwanyora mna bono nyamogo abere managing director, aleta bamura bamwe abo, aleta chikasi ni chiaye. Kwanyora ngabono aba Kenya gabakuru tax ngigo aba Kenya bakurira. Baru tax nyingi ikunya kurika abantu batabwatirasi bagokora. Tukatebanga onye muntu ro manager error ya production. Na ningi to twale manager ya production ese KNTC. Na ndi twale inde agriculture. Tukamanya kwata ye president nga egendo turakore chiri chibokore gentekemo chibe matched turoji bona rero konyora section ikara abantu batete kuri kombo abantu nabenga bana county umusikole ngoro kuri kongwa na ali gitabantu umusikole arate kirachire nerata kautaba nerali kabaye busina ndaba menterani ba okora the same job secretary nere nabwate secretary ungwa na atigete secretary nani noyo arati ache nerabeke secretary. Those are the duplication of duties. Abakori mere mabanga ibachite kero omwa mwimukire gitambo kirekega. Mbara ntogendrete nande action ngo kanza se committee yo. Ntogendrete akoro bolingori ntorakora. Na kibono kiduko ngakira under reforms. Ntorakirusi. Ekira under reforms ndabona abantu bali akora NHIF barenga abangi. Barenga osiriri beyemo na 600. Lakini bono yeshatu waletete igiye kuchikotwara abantu myaine asengenchere digital digital agenda abantu bagenda kumanya abangina bali bakwaye njagu n'abantu baminto bali batamadigende litagoteba nga ikotwakire n'igitabu nyagitari akwate nga gachikuri igitabu ya siringi 20 siringi 10 uri kerunze umuntu no kugenda ka ikiruma abangina batachite skuru kabe igitabu kiya gali umwana ugoche kusino umwana omoke obogori ndo samba nando kwa nyagitari nando borunga ntangase munyagitari akorete ndikeke akurikirete bono twalete gintu gikotoka gikoba ese story chese computer umungina na akarago cha origererigo na agenda Nairobi uburiri bwa no digital okwanda Kisumu bono tabwele kunya keep those records na giko kugende giko kunga sha mbia mona sana